President chwngno phaimani bagwi belai no hambai. Chwngno gan khlainai tabuk chini Honorable President. YTF, chini Greater Tipraland ni sikla warriors rok, joto block ni, district ni, tei central ni adong rok bai, tei chini oro phaimanjak naikhe, chini Honorable MLA Da Biswajit Koloi, Da Philip Engineer Da Mano, chini MLA Paul Manshu, Honorable Patharam Jamatia, tei chini Honorable EM, chini borok gwnang Suyal Debbarma, tei borok gwnang Rajesh Tripura, tei haikhe no central ni adong rok, central ni active warriors rok, block ni, district ni joto phai chini bwskang ni je chobani bagwi bwskang ni sal rogo chini je movement kotor khe khaina thang tongo, o movement kotor ni bagwi no chwng oro meeting, urgent meeting achukha. Bwskang ni salo chwng motorcycle rally eba bike rally khaijaknai. Bike rally ni sathe sathe tei kaisa kotor movement tongo, omo media ni bisingo chwng omo bai saklainai ba bubagra ni kokno khwnanai. Kotor tini chwng omo bai media khe tongkha, phainai bwskang ni bagwi chini Greater Tipraland ni quarantine ni bisingo chaisai rwjaknai quarantine bolte chwng preparation nakha, tini 31st, 10 tarikh ni bisingo chaisai rwjaknai sal. Bo thai thai rok wngjaknai abo. Thai thai omo list manjak aro, omo notice rwmani chini leader rok bahai khe thai khe salo, bahai discipline bagwi salo, ba post photo thai khe salo, joto chini list naknai. Thaini salo no video notice rwnai, press release rwnai, abono joto ni samanai. Tai bike rally ni sathe sathe tei kaisa kotor movement tongo, omo bubagra ni kokno YTF no khainai. Chini YTF bai songchajak chini o panda tini IS Hall o. Belai fruitful chini discussion wngkha. Tei oro chini oro tini o je panel chair khaikha chini YTF ni president Borok Ronel. Tei oro phai manjak phaipaikha chini kwcham YTF ni central committee ni joto executive rok, tei MLAs rok tongo, tei chini EMs rok tongo, MDCs rok tongo. Tini chini kaisa no nasikmung omo wngkha khe chini upcoming je YTF ni tamo tamo program wngnai, omorokno chwng bahai khe bwskangni movement o teibo naithok khe twlangwi thwngnai. Omo chini tini ni discussion, tini no main discussion. Ar aboni bisingo chini ullekjoggo, koyekta chwng oro salaikha. Jeta bwskango kaisa chini YTF ni through twi organize khaijak je bike rally, morok kotor kotor bike rally songchajaknai, karon tamni bagwi hwnbahle chini Greater Tipraland ni movement, tabukbo chini o Tipra Mothani bubagra netritwe, baksa baksa borok sao Tipra Motha rok wngkha Greater Tipraland movement no yakarwi rikha. Aje Tipra Motha rok kunudino Greater Tipraland ni je demand no chwng give up. Ang tini sana muchungo press media ni bisingtwi baksa baksa borok rok tamni chini je opposition rok je Tipra Motha tabuk kwrwi kha aro salai. Kintu Tipra Mothani loge no Tiprasa rok tongo. Obo bwtwi khe proman wngkha hwnbahle chwng omo chini thangnai chini Bidhan Sabha ni pore bo chwng o movement rok khaikha. Yes, public chwng mai karon bagwi hwnbahle chini bubagrani ekmatro tabuk je Tiprasa ni je kaisa masiha hisabwi phaiwi tongo ebong bono last kok chini sai tongo ebong norok khna khna norok nukna koyekdin swkang chwng chini interlocutor jeta A K Mishra bai bo chwng malai phaikha. Ar khub kaham fruitful discussion bo wngkha je chini nasikmung rok je chwng kwbangma din 70 72 bosor romwi jugwi bo sak phai tongmani, je chwng deprive khaijagwi tongmani, chwng ayang digini agawi tongo, chwng chini bisi din nasikna nangla, motamoti chini agawi tongo. Ar ta kaisa ni jobab bo tongnai je chwng tabukbo kwbangma borok rok Tipra Motha rok compromise khai o rokni sai tongo. Ar omo rok omono sana muchungo Tipra Motha compromise khainai jat hwnkha hwnkhe chwng khna tini government power o thangmano, kintu Tipra Motha nasikmung government power o thanani ya, Tiprasa ni main je chwng bui bai thwngjagwi tongmani hoite chwng oroni hoite chwng tamni bono chwng oroni hoite mwthangjakna nangnai obo chini movement tabuk choli tongo. Kwbangma thai rogo ba khe pod yakarlaimani nugwi tongo, aboni bagwi lukurok kha thwijak hwnwi. Tamni? Kwbangma abo tei lukurokno tamo kisa. Actually, abo to democracy o tong hwnkhe kebo ni family problem wngwi mano. Borokni nini uansukma tei wngya wngwi mano. Ar oro chwng tei khe nukha, jeta mane ADC haphang phaimani abo. Bangma leader rok onyo party ni bai shift wng phaikha, belai kaham kok. Kintu joto borokni nasikmung same ya, abo no. Ar baksa baksa borokni Tipra Motha o phaiwi vote bachawi MLA wngnani, montri wngnani, kintu a vision tongma borok. Aboni karone no ang uansugo baksa borok rok hoitoba leader ni phataro bo chwng subida manani nango chini borok to kwrwi jaba. Borok a jaga rok kwbangma borok ni ekta uansukmung rok sugui jeta chwng government khe subida mano. A jaga rok borok thang kisu thang mano. But omo in the means of je Tipra Motha ni yakarwi thangkha amtwi borok ya amtwi ya. Chwng bisas tongo, borok haino tei chwngno chini loge phaiphinai, chini Greater Tipraland movement no phaiphinai chwng bisas tongo.